Bismillahir Rohmanir Rohim. Mi onorár sámne Suratut Touba 99 nombor mula onorár sámne mi boyan goijjum. Añárar boyan asíl ore, ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. Yar agottún ki hotá asé? الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. Arabi ókkol nefakor etebare yó, munafekor etebare yó, híllan kufurir etebare yó beca beci sokto tarin, beci sokto, beci doro. وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله. Beci laik hotá óilde, tará Allar Rosulor fore Allaye ze hudud ókkol lamai diye, iínore no zanonor karone tará beci kufurir mazé doro óiyere, nefakor mazé doro óiyere. والله عليم حكيم. Allah óile beci zanoya, beci hékmot wala. Aijja yó añára í kitab ibáttun añára no zani adde, añára ki horkún illan ham gorídde, zinor zoriya Allah naraz ói zagói. Honnúnor zoriya Allah razi óre iíno no zanir, honnúnor zoriya naraz óre iíno no zanir. Añára horkún ham gorí, horkún hotá hoór, zinor zoriya ki añára ki ói zargói, Allah naraz ói zargói. Onorá báiyain ókkol, étolla bili Kuran ibá Allaye hon ham loi razi óibore, hon ham loi naraz óibore, añárattú ki gorí lowa foribó, zani lowa foribó. Tóile ki Allaye fosón gore híllan ham añára gorít faijjum. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. Arabi bútottún kissú manúic ókkol asé re, tará zin hórca gore, iínore gerama bili buziyadde hórca gore. ويتربص بكم الدوائر. Tuáñrar mutaallek, tuáñra zin mumin ókkol asó, iínor mutaallek bura dairar entezaror mazé asé. Tuáñrar fore bola musibot foron, iínlan entezaror mazé asé. عليهم دائرة السوء. Allaye hoódde itarar fore bura dairare. والله سميع عليم. Allaye óile itara hoódde hotá hínore bála gorí húner, bála gorí zane. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. Arabi bútottún gang wala manúic zin asé, inor bútottún kissú Allar sáte iman aner, ahérator dinor sáte iman aner, aró zin, ويتخذ ما ينفق قربات عند الله, banai lor, tará zin hórca gorer, in Allar hañsé tokorrub hásil goríballai, Allar kurbot hásil goríballai tará banai lor, وصلوات الرسول, Allar Rosulor loi de miliballai, añára itiya foisa in loi zedde óite hórca goríballai, in didde gele Allar Rosulor loge ki gorí faijjum, añára mili faijjum. ألا إنها قربة لهم. Allaye hoódde hí, in óilde ki, zorur tará Allar tokorrub hásil gorí faribó, inor zoriya. سيدخلهم الله في رحمته عن قريب, Allaye taráre nizor rahámotor bútore gorí loi felibó. Rahámotor zoriya jonnot zaibo de, Allaye rahámotor bútore tará jonnoti, Allaye tará jonnot dibo. إن الله غفور رحيم, háma Allah óilde ki beci maf goriya, beci ador goriya. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. As-sabiqun, zin age age bori giyé goi, awwalun, zin foila foila, foila foila zin age age bori adde giyé goi. Minal muhajirin, muhajirin ókkolottún, zin Makkattún hijrot gori, hijrotor mazé age bori giyé goi, wal ansar, modotor mazé age bori giyé, zin Modinar baci ókkol asé, zin Allah adde Rosulor modot goijjé, mumin ókkolor modot goijjé. Tarfore bori adde giyé goi, age age zin bori giyé, walladhina ittaba'uhum, aró zitara yar fisottún aiccé de itara, itarar bálai hamor mazé itteba goredde. Zin muhajirin adde ansar, zin hijrot adde nusurotor mazé age age bori giyé goi, hínor zin bálai bálai ham ókkol asé, bálai zoriya tarare Allah jonnotor bocharot de, híllan bálai hamor mazé tara ki gorer? Itteba gorer. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah hínottú razi, híin ó Allattú razi. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Allaye tarálla illam bagiza ókkol toiyar gorí raikké, ziínor nisottú nahár ókkol jari tákibo, خالدين فيها أبدا. Hér mazé hámica hámica tákibo, ذلك الفوز العظيم. Yián óilde dóñr kamiyabi. Ó báiyain ókkol, ín سابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, iínor sifot ókkol Allaye hon hon hamor mazé tarálla razi óiye dé, hon hon hamor mazé tará jonnotor, iínor beggúnore Allaye ki goríle, ehata goríle Kuran iínor mazé. Onora hár zagar mazé zodi honó amol aiccé, tará bori sori age bori adde ham dase goijjé, Allaye tará jonnotor bocharot de. Híinor, hí tará bálai ham híinor ki goríballa hoiyé dé, etteba goré. Zenne yar agottú Arabi mutaallik onora fori adde aiccé. Horukkúne ki goijjé? Allar tokorrub hásil goríballa hórca goré, Allar sáte iman aner, ahérator sáte iman aner. Tará zin hórca gorér, Allar tokorruballa hórca gorér, Allar korabotdarilla, Allar hañsé ziyada korib boni faribálla. Ei na, inor hamor ki gorá, añárattú ki gorí za foredde? Etteba gorí za foredde. Iyóttu añáráre ki Allah razi óibo, Allah yó razi, hítará ki Allattú razi, Allah yó híbattú razi, Allah yó jonnot dibo. Ar horukkúne de ulta sida goijjé, dine hórca goredde gerama bile buzi, aró ki gorér, muúminor mutaallik bura dairar entezar gorér, inor moton no ówa foredde, inor moton no gorá foredde. Allaye nobir fúañti zerokkún manúic accíl, inor karnama, inor kam ókkolore Allaye ki gorí félaiye, ehata gorí félaiye, hítarar bútottún hon hamor zoriya tarár loge razi óiye, híin añáráre boyan gorér. Añárattún ham híin gorí za foredde. Híin Kuranor mazé asé de ham híin. Batti uggúa maincé zikir goillé híin tarár ham no, híinor mutaallik yekini no híin. Ar tarfore fúno. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون. Tuáñrar atefacé hoóre Arabi ókkol, gañor manúic ókkol munafek asé. ومن أهل المدينة مردوا على النفاق. Modinar bacindá diyó. Ziyán Modina asé, dec Modina asé, í Modinar mazé yó hoóre manúic horukkún nefakor mazé atki asé, dilla asé. Nefakor mazé foijjá. لا تعلمهم. Inore tuáñra no zano. Allar nobire hoór de tuáñra no zano híin. Manúic híin honnún tuáñra no sino. نحن نعلمهم. Añára zani de. سنعذبهم مرتين. Ankarib. Ankarib ki? Añí duibar azab diyum tarare. ثم يردون إلى عذاب عظيم. Firi inor fore beci dóñr azabor torof ki gora zaibo? Rod gora zaibo. Sóiya. Nobir fúañti asé de manúic, híinor hálot ókkol Allaye añáráre ki gorí der? Boyan gorí der. Aijja ito zomanar baade horukkún manúic ókkolor nam dóri adde ziín añárar hañsé boyanot aiyér, folana, Abu Huraira folana, Abu Bakar folana, folana, folana. Iín añára no zani. Iín ki munafek accíl né, mumin accíl né, ki accíl, añára no zani. Añára Allaye ki híinor nam dóri adde, iín mumin accíl de, nam dóri no hoó. Híinor sifot diyé de, sifot iín Kuranor mazé. Hon hamor zoriya razi óiye, añára diyé de, añára híin ki gora foredde? Etteba, Kurane zeén hoiye héen etteba gora foredde. Ar horukkún maincór karnama horukkún dekí edde añáráre ki no goijjó, duha no diye Allaye ki gorí der, beggún saf sutura gorí boyan gorí der. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. وآخرون اعترفوا, dusra horukkún sahaba ókkol, ziíne hoóre nizor gunáh ókkolor eteraf goijjé, jihátor mazé zai no fare, híyanor ki gorí félaiyé? Allar nobir hañsé aiyér de eteraf gorí félaiyé, añára etolla etolla no zair. خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا, tará horukkún bála bála amol ókkol goijjé, ar horukkún sayyi'a amol ókkol, ziín jihátor mazé házir no, illan ham ókkol holot molot gorí félaiyé tará. عسى الله أن يتوب عليهم, Allaye ankarib taráre ki dibo? Taráre toufik dibo toubar. إن الله غفور رحيم, Allah óile beci maf goróiya, beci ador goróiya. Ítara ziín jihátor mazé fisé táidde forottí óiye, inor ki ham híinor añáráttu etteba no gora foribo. Tarfore ki, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. Tui ítarar malottú hoóre sodka lo, híinore hoóre fak goró, híinore tazkiya goró, í mal iín loi, وصل عليهم, híinor lói milo goi tui. إن صلاتك سكن لهم, hámaha tui hítaralla milon nan, taralla cánti bone. والله سميع عليم, Allah óile beci fúnoiya, beci Allaye ki zanoiya. ألم يعلموا أن الله يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. Ki ítara no zane? Allaye toubare kobul goré de nizor banda ókkolottún, ar sodakat ókkol lore. وأن الله هو التواب الرحيم, Allah óilde bicí toubare kobul goríya, bicí ador goríya. وقل اعملوا, aró ki hoór? Tuáñra amol goró, فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Ankorib Allaye tuáñrar amol ókkolore saibó, Allar Rosule saibó, mumin ókkole saibó. وستردون, duniyar maze saibó, saiyé ki goríbo, tuáñra forisoy diba goi. Hon amolor zoriya Allaye naraz óiye de horukkún manúic asé, hínor ham goille moto hín óilde ki? Hín munafek manúic. Hín óilde ki? Abba namar hín kafera, falana ki gorí maincé forisoy gorí faribó. وستردون إلى عالم الغيب والشهادة, ankorib tuáñrare ziba gaibore zane asé, házerore zane asé, híbar torof tuáñrare ki gorí diya zaibo? Rod gorí diya zaibo. فينبئكم بما كنتم تعملون. Fir tuáñrare híbaye tuáñra zin amol gorór, inor mutaallek híbaye ki dibo? Hóbor dibo. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. Dusra, zin Allar hókumor fore moukuf goijjá, zinor boyan ek fata bare diyar de aibó, وعلى الثلاثة الذين خلفوا. Tin zon fisó tái giyói. Tabe hínor mutaallek in Allar hókumor fore moukuf goijjá manúic in. Hínor mutaallek toubar Allaye zikir no gore, forottí diyar de ki goríbo? Zikir goríbo, إما يعذبهم, yáto hítarare Allaye azab dibo, وإما يتوب عليهم, yáto hítarar fore touba kobul goríbo, والله عليم حكيم. Allah óilde ki? Bicí zanoya, bicí hékmot wala. Tóile bái, in ókkol Allah subhanahu wa taala añárare Allar nobir fúañti di manúic ókkol accíl, inor pura manúic inor akhlak ókkol, manúic inor dase ki sifot ókkolor mutaallek Allaye añáre hóbor diye, añárare etteba goríballa hoódde honnún, zin age age híjrot adde nusrotor maze ki óiye goi? Age age boriyar di giyé goi. Ei hínor etteba, hínor bála zin, hítara bála ham goijjé, hínor etteba goríballa hoódde zinore Kurane ki goijjé? Ehata gorí félaiye. Tóile añára zodi hítara zin bála ham ókkol gorí giyé, hínor añára etteba gorí dóito gele, yóttar maze Allar torofottún elan aiyér de ki, رضي الله عنهم, Allaye yó hínottí razi, ورضوا عنه, hítara yó Allattí razi, وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Allaye taralla illam bagiza ókkol toiyar gorí raikké de, zinor nisottún nahar ókkol jari tákibo, خالدين فيها أبدا, hér maze tara hámica hámica tákibo tara, ذلك الفوز العظيم. Yián óilde ki dóñr kamiyabi. Tarfore, والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله. وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Ar zitara mosjid baniyére mumin ókkolore nuksani foóñsaibolla, وكفرا, Allar loi kufuri goríbolla, وتفريقا بين المؤمنين, mumin ókkolor dormiyanor maze firka firka banai dibolla, وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل, aró zitara Allah adde Rosulor ki gorér, muharaba gorér, yar age lóti inolla gáñtir tour hoboré tara estemal goríbolla buli mosjidore zitara bena goijjé. وليحلفن, aró hítara mosjid yián banaiyadde sóon hádde, إن أردنا إلا الحسنى, añára hoóre yián no sai, ekmatro bálai niyote banaiyére añára. والله يشهد إنهم لكاذبون. Allaye sákki dedde ítara misá. Iín óilde kiyólla banaiyére? Mumin ókkolore nuksani foóñsaibolla, Allar sáte kufuri goríbolla, mumin ókkolor dormiyanor maze firka firka gorí dibolla, Allah adde Rosulor zin mukhalafot goré yar agottú lóti iínolla gáñtir tour hoboré estemal goríbolla. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Allar nobire hukum gorédde, لا تقم فيه أبدا. Í mosjid yián maze tui honódin no tíyes. Mosjid yián maze tui no tíyes dói. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم. Ó mosjid ziyán hoóre bena gorá giyére tokwar bena fore. Foóila din lótun, أحق أن تقوم فيه. Í mosjid yián maze tóoronnan tolla buli bicí hók, tolla buli bicí bála. فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Hér maze illan horukkún manúic asé de, ziíne pak saf ónnane, cirikottí pak saf ón, nefakottí pak saf ón, híinore ki goré? Muhábbot goré tara. والله يحب المطهرين. Allah óilde ki, zitara pak saf hásil gorí asé, iínore Allah ki goré? Muhábbot goré. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. أفمن أسس بنيانه على تقوى. Ó mosjid ziyánore bena gora giyé tokwar bena fore, Allar tokwar fore. ورضوان, Allar rozamondir fore, خير, beci bála. أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار. Yáto ó mosjid, ze mosjidor bena gora giyé hálakotor gaddar hañsar fore. Hálak ói zaibor híllan gadar hañsar fore bena gora giyé. فانهار به في نار جهنم, ziyáne loi zai jahannamor gadat foribói goi, jahannamor oinot foribói goi. Híyan amme toronnan ki beci afzol? Honnán beci afzol? والله لا يهدي القوم الظالمين. Allah ye óile zalem koumore ki no goribo? Hedayot no goribo. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. لا يزال, hámica. Zailon, la, zailon uggúa, ar uggúa dunúa esbator faida. Mani ki, zail no óibo héngori, hámica, hámica, hámica tarar buniyan híyane, tara ziyán bena goijjé híyane, cokkor bena fore ziyán bena goijjé, yián hálakotor gadda fore ziyán bena goijjé, yián fore ki, tarar kolobor maze cokkor bena fore tara bena goijjé de. Í mumin ókkole ziyán banaiyé, tokwar fore ziyán bena goijjé, híyanor fore cokkor bena fore bena goijjé. إلا أن تقطع قلوبهم, tara cok híyane, tara kolobore reza reza gori felibo. والله عليم حكيم. Allah óile ki beci zanoya, beci hekmot wala. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Hámaha, إن الله اشترى من المؤمنين, hámaha Allah ye hoóre mumin ókkolottún kini loiyé. أنفسهم وأموالهم, tarar janadde, tarar malore Allah ye kini loi félai de jonnotor mukabelar maze. بأن لهم الجنة, hámaha taralla ki óibo? Jonnot óibo. يقاتلون, jonnot kiyólla dibore? Tara يقاتلون في سبيل الله, Allar rastar maze tara ketal goribo, فيقتلون, tara kotol goribo yó, ويقتلون, tara kotol háibo yó. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. Yián óile ki Allah ye wada goredde, Tourator maze wada goijje, Injilor maze wada goijje, Kuranor maze wada goijje. Ze honikka nizor janadde, mal loi, ze mumin boniyadde, tui zodi se Allar rastar maze zodi se ketal goribálla bair ódde óito gele, kotol goriba yó, kotol háiba yó. Allah ye tuáñre ki dibo? Híyanor mukabelar maze tuáñre ki dibo? Jonnot dibo re. ومن أوفى بعهده من الله. Ze honikka Allar wada de, Allah ziyán wada goijje, yiánore fura goribo, فاستبشروا, tuáñra ki goró? Basharot hásil goró, khushkhabari hásil goró. ببيعكم الذي بايعتم به, ó baiyat, ó wada, ziyánor mutallek tuáñra wada goijjó, híyan. وذلك هو الفوز العظيم, yián óile ki beci doñr kamiyabi. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Aró ditará ki manúic ín hondikka óibo? Touba goriya. Allar hañsé nizor dase zin agor guná ókkol beggúnottú touba goriya óibo. Abidun, ebadot goriya óibo. Hamidun, Allar taarif goriya óibo, Allar bálai boyan goriya óibo. Assaihun, ruza rakhiya óibo. Arrakiun, ruku goriya óibo. Assajidun, sóida goriya óibo. Al amiruna bil maruf, maruf zin Allar torfóttu maruf asé, hínor hukum goriya óibo. Wannahuna anil munkar, munkar zin Allaye zin naposón goijje, hínottú nase mana goijje, hínottú ruhói óibo. Wal hafizuna li hududillah, Allaye zin hód ókkol boyan goijje, inor hefazot goriya bonibo. Ín illa ódde óite, wa bashshiril mu'minin, illa mu'min inore ki do? Jonnotor basharot do. Tarfor Allah subhanahu wa ta'ala ki formar, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Báiyain ókkol, wokto beci lamba ói giyói, añí iddúrome hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.